Johannesimut saqqummersitat kapitali 7. Taava takuakka inngilit sisamat nunarsuup sammiviini sisamani qeqartut, nunarsuullu anorai sisamat noqillugit, nuna imarluunniit orpiilluunniit anorlerfigineqaqqunagit. Takuaralu inngili alla seqernup nuisarfianit qangattartoq, Guutip uumasup naqitsisaa nassataralugu. Taassuma inngilit taakku sisamat nunamillu immamillu ajoqusiisussaatitaasut nipitoqisumik torlulaffigai. Nuna imarluunniit orpiilluunniit ajoqusinngikkallarsigit, Guutitta kiffai qaavisigut naqissusereertinnagit. Tusarparalu naqissuserneqartut amerlassusiat. Israelip ernerisa naggueqatigiissortaanni tamarmiusunit naqissuserneqartut 144.000. Naggueqatigiinni Judakkunni naqissuserneqarput 12.000. Naggueqatigiinni Rubenikkunni 12.000. Naggueqatigiinni Gadikkunni 12.000. Naggueqatigiinni Aserikkunni 12.000. Naggueqatigiinni Naftalikkunni 12.000. Naggueqatigiinni Manassikkunni 12.000. Naggueqatigiinni Simeonikkunni 12.000. Naggueqatigiinni Levikkunni 12.000. Naggueqatigiinni Issakarikkunni 12.000. Naggueqatigiinni Sebulonnikkunni 12.000. Naggueqatigiinni Josefikkunni 12.000. Naggueqatigiinni Benjaminikkunni 12.000 naqissuserneqarput. Inuppassuit qaqortunik assuutillit. Taava takusaqalerpunga, takuallu inuppassuit amerlangaaramik kisinneqarsinnaanngitsut, inuiaqatigiinnit naggueqatigiinnillu inuiannillu immikkullu oqaasilinnit tamanit pisut. Issiavissaarsup sioraani savaaqqallu saavani qeqarput, qaqortunik atisaqarlutik, palmillu avalequtaannik tigumiaqarlutik. Nipitoqisumillu torlulapput: Annassut Guutitsinnit issiavissaarsuarmi issiasumit savaaqqamillu pivoq. Inngilillu tamarmik utoqqaanertallu uumasorsuillu taakku issiavissaarsuaq kaajallallugu qeqarput. Issiavissaarsuullu sioraanut kiinnatik nunamut tutsillugit sikipput, Guutilu pallorfigalugu oqarlutik: Amen. Naalannaat unnersiutiginnissullu, ilisimassuserlu, qujaniullu, ataqqinaallu, pissaanerlu, nakuussuserlu Guutitta pigai naassaanngilluinnartumik. Amen. Utoqqaanertallu ilaat oqalulerpoq aperalungalu: Taakku qaqortunik atisallit kikkuuppat, sumillu pisuuppat? Oqarfigaaralu: Naalagara, illit nalunngilat. Taava oqarfigaanga: Tassaapput annikilliortitaangaarnermit aniguisimasut, atisaminnillu savaaqqap aavanut eqqiaasimasut qaqortitillugit. Taamaattumik Guutip issiavissaarsuata sioraani qeqarput, naalaffianilu kiffartorfigalugu, ullukkut unnuakkullu issiavissaarsuarmilu issiasup tupini napparumaarpaa oqqiffissaat. Kingorna kaalissanatillu qilalissanngillat, seqernup kissaanit kiammilluunniit allamit naalliutitaajunnaassapput, savaaqqap issiavissaarsup qeqqaniittup paarissammatik. Puilasunullu inuussutaasunut ingerlatissallutik. Ingerlatissallutik Guutillu qulliit tamaasa isaannit allarterumaarpai.